Атың шықпаса жер өрте. Қытайда жүрек жұтқан ер адам үстіне 1 миллионнан астам бал арасын қондырып, әлемдік рекорд орнатты. Бір сағат ішінде Гао Бингоның денесін жәндіктер 2000 рет шаққан. Салмағы 110 келіден астан аралар бетін тістемес үшін ғұмарташы үздіксіз темекі шегіп отырды. Сынақ уақыты аяқталған бетте ол бірден мұзды суға сүңгіген. Айта кетсек, Қытайда аралар патшасы атанып кеткен Бинго өткен жылда 460 мың араны қондырып, дәл осындай рекорд орнатқан болатын.